Kasei nom phat aum ahi. Hiche a dinga chun, phat hi aman tam in, nilhah jong hi, nilhah lang ahi ding pon ahi tah in hana chun phat hi man tam tah ahi in, hijeh chun, hiche thu kei hana chun, thusim khat kasei doh nom in, hiche thusim chu ipi ham iti ahile, phat kilem peh cha hi thil kilah ding ahi dan kasei doh nom ahi jeh chun, hiche thusim a chun ana ve leu hen, mipa khat hi aum in, lekha sim khat sim tah in hinkho amang in, chua hin jineina anei in, ajinei a hin, nikhat hi genthei tah a um ahi jeh chun, agamsung le akhosung uva chun, ipi ham, lengpa kitoh lai chun, lengpa khat hi ahung in, hichea lengpa ahung a chun, ama hin, lengpa hin angaichat ho chu ipi ham ti chu adoh jing ahi. Hiche lengpa hin angaichat ho adohna hi mipa khat jong hi, hiche ahi jao inge, lengpa thusei jao inge tia hi agache na hin, lengpa hin, hiti hin, pulpit chunga chun thu asei in ahile, asei chai jou hin, hiche mi thuseipa, mipa jong hi, phat kihet lou pa jong hi, hiche pa jong hi lengpa koma chun agache in, lengpa, mite ho hin, job, ipi ham, natohna ding, government natohna ding ahilou le, ipi ham, thil neo neo a sum bolna ding kahol a, kakihol a ahi jongle, amaho hin ama chu mi thase ahi, aphat jong kilah ponte, ahilou le ama chu, ipi ham, hiche ho ahi pon thei ahipoi ti hi eisei jiuvin. Hijeh chun imacha nge ding jong kanei jipoi, kakingaise hih jeh e ti hi agasei in, lengpa chun avel in le hiche mipa chu a classmate lui khat ana hi in. Ahile hiche pa chun lhasetah a hiche asei chu lengpa jong hin atohna in, lengpa hin Ahile, ven, tunia hi, keima, nangma toh keima kikah a kitepna khat nasem ding tin, hichu, nangin jing mama le nahung ding, nisa thang kai masanga hi, keima in, sana vedo ho, sum le pai sana dangka ho, kakoina mun a hi, nahung ding, hiche a hi bag nahin kipoh ding, hiche sum le pai chu napoh jat jat chu, nangma in nahung kipoh jat jat chu, nisa thang kai masanga napoh jat jat chu, nangma abon a hiding ahitai, ti chu asei ahile, khatpa jong hi kipah tah in ache in, kipah tah a ache ahin, ajinu ahin, lengpa in nanga dinga thil chom ipi nahin poh ding ham, tia adoh ahile hin, mipa jong hin, lengpa in jing le nisa thang kai masanga, nahung ding, hiche hi sana bego ding tin, sana dangka hijong aboncha a chu, napoh jat jat chu nangma hiding ahi, ti asei e, ati ahile, hiche mipa jong chu, ajinu koma chu hitia chu asei in, ajinu akipah mama jeng in, ahile, kho ahung phah in, jingkah hin athou in, ajipa koma hin, kithou in lang, lengpa in asei bangin chun, nisa thang kai masang in nache lang, sana dangka chu gala tan, tin asei in ahile, hiti chun, lengpa in jong ama, ajinu koma chun, ipi hile kagel akel in, breakfast hi hin sempeh in, breakfast ne in tin, chujou in oiva seh in, che inge ati ahile, ajinu in jong kimo chan in, breakfast chu ajipa in alah na tete in chun kimo chan in ahin sempeh in, hitia ahin sempeh a chu ipi ti ham tia ahile, anei khat pa hin, anei in, anei uva hin, Meitei te in, iti tum te, Meitei te in chah tum uva ati na chun ama jong hin, An neh chai ahi jeh chun ahung imu soh in, nisa ahung khat khat ahung um tan, a imu soh jeh chun chomkhat imu in, phat chom sao tah um nalai ati ahi. Hiti chun ama jong hi akichol in, a imut na ahile, vai lang khat ahung, hiche lang khat chu ahung khangdoh kit in, hilang khat chu ahung hi kipan tum a vet na ahile, pung 10, 11 ho vel ahung hi tan. Hiti chun ama jong kimo tah in, a bag ho ahin kilah in, hiti chun sana ho dangka ho po ding chun, alhei jal in ahile nisa ahung sa tan, nisa asat doh phat in chun, alal kit tan, hiti chun alal phat in chun, thingkung lim noi a adal kit in, thingkung lim noi a aum kit na ahile chun, chomkhat ana kichol le chun, nisa ana lamkai doh tan, nilhah lamkai khat ahung hi tan, ahung khangdoh in, hiti chun akhahdoh phat in chun, damchan in ahung ve in ahile, nisa ana lamkai tan, hiche, sana dangka kikoina, lengpa in a chu kot ho chu aboncha in khatah in ana um tan, ajeh chu, ama hi lengpa hin, ama hi, nilhum masanga che ding ati ahi jeh chun, lhum ding ati ahi jeh chun, nisa ana lhum jou a ama che jeh chun, kot ho jouse kha in aum ahi. Hiche a kona ijil doh nom chu ipi ham iti ahile, mihem jong hin hinkho khat khat akinei in, hinkho hi avai gei masanga, lengpa in, sum le pai kikoina, sana dangka kikoina a, kot akha khum banga, Pakai Jesu, Pathen in jong eiho dinga kot akha a, ihinkho achaina lam ahi masanga hi, eiho in jong phat geisa masanga nilhah lam ahung hi ding lah louva, phat inei sunga hi, phat chomcha inei sunga hi, eiho jouse in jong Pathen a dinga thilpha bol thei ham, Pathen a dinga ipi kabol thei ham, hinkho chomcha kanei sunga Pathen a dinga ipi